Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ӕнӕниз ут ӕмӕ рынчын ма кӕнут. Райсом Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕндзысты карантины. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Чызгыскъӕфты тыххӕй уголовон ӕфхӕрд сфидар кӕныны хъуыддаджы мидис нӕй. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыд республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков. Абон та радон хатт фембӕлд журналисттимӕ. Къултӕ хъуына, цартӕ дзы. Гыццыл ма хъӕуы ӕмӕ хӕдзар ныккӕлдзӕн. Адӕмӕн дзы цӕрын тӕссаг у. Зары фырты номыл уынджы ӕмдзӕрӕны цӕрджытӕ фӕдисы кӕдӕм фӕцӕуой, уый нал ӕмбарынц. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕвӕстиаты хабарӕй. Дзӕуджыхъӕуы Кырджалийскийы уынджы иу фатеры ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй диспетчер зынгсирвӕзты тыххӕй хъусынгӕнинаг райста фӕссихор. Бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбацыдысты техникӕйы фондз иуӕджы ӕмӕ 13 ирвӕзынгӕнӕджы. Уымӕй уӕлдай ма арты хъӕлӕсӕй байстой фатеры хицауы. 56 азы дзыд нӕлгоймаг тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ бахауд. Ирвӕзынгӕнджытӕ сыхаг фатертӕй рацӕуын кодтой 12 адӕймаджы. Гӕнӕн ис ӕмӕ зынгсирвӕзт хӕдзары тамако кӕй дымдтой, уый аххосӕй ӕрцыд. Райсом Цӕгат Ирыстоны скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ сӕхгӕндзысты карантины. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы гриппы эпидемиологон уавӕры тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕмы хсӕн апарахат гриппы дыууӕ хуызы сты ӕрвылаз цы гриппы хуызтӕ стыхджын вӕййынц, уыдон. Дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм витаминтӕ ӕмӕ кальций кӕм ис, ахӕм хӕринӕгтӕ хӕрын, стӕй арӕхдӕр сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ цӕуын. То, что касается у нас заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями, гриппом, сейчас у нас продолжается эпидемический подъем. Заболеваемость превышает эпидемический порог на 13,4%, что примерно на уровне прошлого года. С 1 по 5 февраля будут закрыты образовательные учреждения, это детские сады и школы. Также рекомендовано ограничить проведение культурно-массовых мероприятий. Карантин вводится, если у нас процент отсутствующих превышает 20%. Цӕгат Ирыстоны бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕй 70 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ сӕ бинонты хсӕн фыццаг кӕнӕ дыккаг къорды инвалидтӕ кӕмӕн ис, уыдоны бон уыдзӕн бындурон цалцӕг скӕнынӕн цы фиддонтӕ бафыстой, уыдонӕн компенсаци райсын. Уый сбӕрӕг парламенты ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Алексей Мачнев. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой цалдӕр закъоны проектыл. Сӕ иу хауы, реабилитаци конд чи рцыди, уыцы адӕмӕн социалон ӕххуысы фарстатӕм. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та афӕдз иу хатт сын сӕ фӕндаггон хӕрдзтӕ баххӕст кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ базонгӕ сты нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты азы куысты хатдзӕгтимӕ. Йӕ сӕрдар Биджелты Бертӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй афӕдзы ӕмгъуыдмӕ сарӕзтой 200 мадзалы алыгъуызон социалон нысаниуӕгимӕ. Арӕзтой рейдтӕ нозт ӕмӕ наркотикты хуызы цы хостӕ ахадынц, уыдон ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕныны ныхмӕ. Фӕсивӕдон парламенты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд ӕрыгон амалхъом адӕймӕгты форум «Фӕрныг», зӕгъгӕ. Уыимӕ ма ӕрыгон политиктӕ афӕдзы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы парламенты размӕ рахастой ӕртӕ закъоны проекты. Парламенты уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй фӕсивӕдон политикӕ у ахсджиаг ӕмӕ йӕм бар цы уагдӕттӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дарынц, уыдон хъуамӕ ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕной. Смотрели ряд важных социально направленных вопросов, которые конкретно направлены на определенные выплаты нашим гражданам. Например, мы рассмотрели законопроект о социальной поддержке реабилитированных лиц и лиц, пострадавших в результате политических репрессий. То есть определенные стимулирующие мероприятия, которые предусматривают определенные средства, которые учтены и заложены в бюджет. Это социально значимый законопроект. Ӕхсӕнадон бынӕтты уагӕвӕрд ӕмӕ фӕндӕгты ӕдасдзинад у барадхъахъхъӕнӕн оргӕнты сӕйраг хӕс. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав мидхъуыддӕгты коллегийы ӕмбырды. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕндаггон фыдбылызтӕ ма руадзыны тыххӕй хъӕуы саразын ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Уыцы мадзӕлттӕ бӕлвырдгонд сты 2024 азмӕ фӕндаггон змӕлды стратегийы. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ министрады хъӕуы бакусын цалдӕр фарстайыл. Се хсӕн оперативон службӕты фӕндаггон инспекцийы ӕмӕ пъӕлицӕйӕгты бӕстон куыст. Барадхъахъхъӕнӕн оргӕнтӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной бархионтимӕ, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн Битарты Вячеслав арфӕ ракодта, сӕ размӕ ӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма сын балӕвар кодта кады гӕххӕттытӕ дӕр. Чызгыскъӕфты тыххӕй уголовон ӕфхӕрд сфидар кӕныны хъуыддаджы мидис нӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков журналисттимӕ радон фембӕлды. Министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ скъӕфтыты хъуыддаджы фылдӕр хатт дыууӕ ӕрыгоны дӕр разы вӕййынц сӕ цард ахӕм хуызы баиу кӕныныл. Фӕлӕ чызджы ӕнӕбарвӕндонӕй куы ахӕссой, уӕд барадхъахъхъӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй сӕ куыст кӕндзысты. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕй иуы ӕрӕджы цы чызгыскъӕфт ӕрцыд, уый фӕдыл полицӕ сарӕзта басгӕрстытӕ. Уыцы цауы видеокадртӕ апарахат сты социалон хызӕгты. Михаил Скоков куыд бафиппайдта, афтӕмӕй адӕймаджы бартӕ ӕфхӕрд кӕд ӕрцыдысты, уӕд байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2008 азы мидхъуыддӕгты министрад раргом кодта 4000 закъонхӕлды. Алы фӕндзӕм дӕр дзы хауы уӕззау кӕнӕ уӕлдай уӕззӕуттӕм. Уымӕй уӕлдай ма министр фӕбӕрӕг кодта, республикӕйы уавӕр у сабыр, зӕрдӕхсайӕн хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕй, гом цы барадхӕлдтытӕ ӕрцыд, уыдоны нымӕц рӕзы. Мы считаем, все-таки это недостаточно, есть резервы коллектива Министерства внутренних дел, будем усиливать направление деятельности и повышать удельный вес раскрытых преступлений. Хотя для сведения населения хочу довести, что в принципе удельный вес раскрытых преступлений по тяжким выше и среднероссийских, и выше средней по СКФО. Вместе с тем также имеются и недостатки в оперативно-служебной деятельности, мы их не скрываем, вы о них слышите, мы часто их доводим до населения и стараемся ни в коей мере не утаивать, а работать над устранением недостатков, чтобы и впредь эти недостатки не повторялись. Михаил Скоков ма арфӕйы ныхӕстӕ ракодта журналисттӕн, министрадимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ хъуамӕ уой ӕргом ӕмӕ рӕстдзырд. Уымӕй уӕлдай ма Михаил Скоков зӕрдӕ бавӕрдта, министрад кӕддӕриддӕр ӕргом ныхасмӕ ӕмӕ ӕмгуыстадмӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк цы арӕзтадон компани цалцӕг кӕны, уый иваргонд ӕрцыд 330 000 сомы бӕрц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы прокуратурӕйы кусджытӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы арӕзтадон компани «Стройгаранти»-мӕ бадзырд бафысгӕйӕ закъонхӕлдтытӕм йӕ хъус не рдардта. Бӕлвырддӕр та администраци аукцион куы сарӕзта, уӕд сӕйрагдӕр хъуыддаг уыд, цӕмӕй ӕркасты уӕлахиздзау администрацийӕн бафида 21 милуан сомы. Ӕркасты архайдта ӕрмӕстдӕр иу куыстуат «Стройгарант». Бадзырды закъонхӕлд кӕй ис, уый сбӕрӕг кодтой прокуратурӕйы. Ныр цӕстдарӕн ведомствойы бадзырдмӕ гӕсгӕ арӕзтадон компани ӕмӕ йӕ разамонӕг бафиддзысты ивар. Закъонхӕлды фарста аиуварс кӕныныл дарддӕр архайынц. Действиям должностных. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы аивдзинады ӕмӕ цъӕхфӕлысты управленийы бӕрнон адӕмы архайдмӕ мах лӕмбынӕг ӕркӕсдзыстӕм. Закъонхӕлды аххосджынты ӕнӕмӕнг сбӕрӕг кӕндзыстӕм. Пенси исыны закъонмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахастой, уый тыххӕй абон журналисттӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны пенсион фонды хайады разамонӕджы хӕдивӕг Федор Великий. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ пенси чи исы ӕмӕ чи нӕ кусы, уыцы пенсиисджыты фиддонтыл бафтыд 7%. Индексацимӕ Цӕгат Ирыстоны бахаудысты 170 000 адӕймаджы. Ӕхцайӕ куы райсӕм, уӕд сыл бафтыд рӕстӕмбис 800 сомы. Федор Великийы ныхӕстӕм гӕсгӕ пенсимӕ ацӕуыны кар уӕлдӕр кӕндзӕн 2028 азы онг. Уӕд фыццаг хатт пенси исын райдайдзысты 1961 азы цы нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ 1968 азы цы сылгоймӕгтӕ райгуырд, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгӕй раздӕр пенсимӕ ацӕуыны бар ис, ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг уавӕрты чи кусы, уыдонӕн. Се хсӕн тӕхджытӕ, ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ, ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Федор Великий бӕстонӕй радзырдта, хъӕуы цӕрджыты пенситыл кӕй бафтыд, 1500 адӕймаджы хъӕууон хӕдзарады къабазы 30 азӕй фылдӕр чи бакуыста, уыдон. Къултӕ хъуына, цар тӕдзы, пъолтӕ ныххауынввонг. Дзӕуджыхъӕуы Бзары-фырты номыл уынджы ӕмдзӕрӕны цӕрджытӕ фӕдисы кӕдӕм фӕцӕуой, уый нал ӕмбарынц. Сӕ хӕдзар цы минут ныккӕлдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Цӕмӕн сӕвзӕрд ахӕм уавӕр, цӕрджыты курдиатмӕ йӕ хъус цӕуылнӕ исчи дары, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. В этом этаже, в душевых, в ванных люди боятся по 3-4 человека собираться, потому что они боятся, что рухнет потолок на третий этаж. Ахӕм уавӕры сты Бзары-фырты номыл уынджы фондзуӕладзыгон ӕмдзӕрӕны абанатӕ. Хӕдзары цӕры 600 адӕймаджы. Уӕтты цӕрынц сывӕллонджын бинонтӕ. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕл ӕмӕ хъуынайӕ къулты астӕу фӕлӕууӕн нӕй, сӕ сывӕллӕттӕ та ӕппынӕдзух кӕнынц рынчын. Къамис нӕм уыди, ӕмӕ федтой нын нӕ уавӕртӕ, цы уавӕрты цӕрӕм, уый, ӕмӕ нын нырма нын ницы баххуыс кодтой. Ӕмдзӕрӕныл цӕуы 60 азы, бӕстыхай ныззӕронд, кӕлӕддзаг уавӕры ис. 10 азы размӕ адӕм бамбӕрстой, афтӕ цӕрӕн дарддӕр кӕй нал ис. Уӕдӕй абонмӕ ӕххуысагур кӕдӕм нӕ цӕуынц, ахӕм бынат нал баззад. Фӕлӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ райсын сӕ къухы не фты. Сколько времени мы ходили, ходатайствовали. Цал азы тох кӕнӕм, цӕмӕй нын нӕ хӕдзар кӕлӕддзагыл банымайой, фӕлӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй уыдонмӕ нӕ хауӕм. Цӕмӕн афтӕ уайы, уый бӕрӕг нӕу. Хӕдзары ма суанг пъол дӕр ныттоныны вонг у. Фӕлӕ бӕстыхай Дзӕуджыхъӕуы администраци кӕлӕддзагыл нӕ нымайы. Есть критерии признания аварийности дома. Ис сӕрмагонд домӕнтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ хӕдзар кӕлӕддзагыл нымад ӕрцӕуы, бӕстыхайӕн йӕ 70% заууатмӕ куы рцӕуа, уӕд. Бындурон къултӕ хъуамӕ хӕдзары уӕз мауал уромой. Ацы ӕмдзӕрӕны сӕрмагонд къамис стыр хъӕндзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг кодта. Цӕрджытӕн сӕхи тыхтӕй цалцӕджы куыстытӕ скӕнын сӕ бон нӕу. Разамынддӕттӕг компани дӕр хӕдзармӕ базилынӕй зӕрдӕ не вӕры. Цалдӕр азы размӕ дзы базылдысты хӕдзары сӕрмӕ ӕмӕ йе ддаг бакастмӕ, фӕлӕ хӕдзарӕн йӕ иннӕ фарсыл къул афаз ис. Обслуживание общедомового имущества. То есть на момент, когда вы, вот, допустим, у них тогда не было горячей воды, там проблемы с горячей, мы восстановили, то есть там, насос, обслуживание насосов, там, обслуживание общедомовых коммуникаций, подвалов, течи устранять, вот это все текущие моменты. Кӕд ӕххуыс никуыцӕй зыны нырма, уӕддӕр ӕмдзӕрӕны цӕрджытӕ сӕ фарстайыл сӕ къухтӕ нӕ ауыгътой. Дарддӕр дӕр ӕмбырд кӕнынц хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй хӕдзар кӕлӕддзагыл банымайой ӕмӕ йӕ сцалцӕг кӕной. Биджелты Бертӕ, Галина Григорян, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Техникон хуызы цӕттӕдзинад равдисын, хӕцӕнгарзӕй ӕхсын, цӕлхдурты фӕндаг ацӕуын ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйӕ раст пайда кӕнын. Уыцы фӕлтӕрддзинад домынц конкурс «Чистое небо»-йы архайджытӕй. Арми 2019-ы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой ӕппӕт ӕфсӕддон ерыстӕ. Фӕлварӕнтӕ дӕттынц уӕлдӕфон ӕдасдзинады ӕфсӕддон хайӕдты. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Конкурсы хатдзӕгтӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг. Кӕд ныхмӕлӕууӕг мӕнг у, уӕд ӕфсӕддон ерыстӕ та ӕцӕг хӕстон уавӕртӕм ӕввахс сты. Уый у ӕппӕт ӕфсӕддон ерыстӕ «Чистое небо» 2019-ы сӕйраг хъуыды. Уӕлдӕфон ӕдасдзинад чи хъахъхъӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой Салхийы полигоны. Се ппӕт дӕр ӕмбарынц, цы хӕслӕвӕрдтӕ ис сӕ размӕ, уый. Мы прикрываем воздушное пространство. Уӕлдӕфон тыгъдад хъахъхъӕнӕм, ома знаг куы фӕзына, уӕд ӕй рагагъоммӕ раиртасдзыстӕм. Фыццаг уал ӕй сбӕрӕг кӕнӕм, уый фӕстӕ та йӕ акъуырӕм. Командыгӕнджыты пункт хъахъхъӕнӕм, уымӕй уӕлдай ма артиллеристтӕ ӕмӕ ӕндӕр дӕлхайӕдтӕ дӕр. «Чистое небо» у уӕлдӕфон ӕдасдзинад чи хъахъхъӕны, уыцы ӕфсӕддонты хсӕн ерыстӕ. Арӕзт у фондз къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал службӕгӕнджытӕ сӕ цӕттӕдзинад равдисынц быдыры. Ай у комплекс «Бук-М3» кӕй хонынц, уый. Ракетӕ сифтонг кӕнынӕй хъӕуы сабыргай ӕмӕ раст, уыимӕ бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ. Иннӕ хуызы «Бук-М3»-йӕн та дардмӕ йӕ бон у раиртасын знаджы хӕдтӕхӕг ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕхсӕз нысаны акъуырын. Ӕфсӕддон станцӕйӕн ис бирӕвӕрсыг миниуджытӕ. Ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ ӕмӕ знаджы авиаци ис йӕ бӕрны. Фӕлварӕнтӕ цӕуынц цалдӕр фӕзуатыл. Къухӕйӕхсгӕ комплекс «Игла-1» хӕцӕнгарзы уӕз 18 килограммы. Асыккай йӕ систой. Йӕ хуымпъыр ын бакодтой, 10 метр атахтӕ ӕмӕ сифтыгътай. Уымӕн лӕвӕрд цӕуы 30 секундӕйы. Тӕрхонгӕнӕг офицерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ архайынц дӕсны. Руководитель сборов конкурса. Конкурсы разамонджытӕ равӕрдтой бӕрӕггӕнӕнтӕ, хатдзӕгтӕ скодтой. Хуыздӕр чи арӕхсы ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыдоны арвитдзыстӕм конкурсы дыккаг къӕпхӕнмӕ. Награждены. Разӕй нырма бирӕ фӕлварӕнтӕ. Цӕлхдурты фӕндагӕй суанг судзгӕ БТР-ӕй ӕмбӕлы фервӕзын кӕнын. Ерысты фӕрцы службӕгӕнджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Хуыздӕр зенитчиктӕ сӕ хайӕдты ном хъахъхъӕндзысты ерысты иннӕ къӕпхӕны. Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гуцъунаты Асланӕн йӕ куыстмӕ фӕндаг кӕд бирӕ рӕстӕг ахсы, уӕддӕр ыл тынг ӕнувыд у. Архонкӕйӕ Цыколамӕ цӕуы алы бон дӕр, кусы математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндагыл уыйбӕрц рӕстӕг хардз кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ӕндӕр ран куыст нӕ агуры. Цӕуылнӕ, уый уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Сывӕллӕтты математикӕ ахуыр кӕнынмӕ разӕнгард кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ вӕры Гуцъунаты Аслан. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахуыргӕнӕг хъуамӕ алы сывӕллоны миддуне дӕр ӕмбара, уымӕй уӕлдай ма алы сабимӕ дӕр уӕлдай цӕстдард здаха. Ханама мӕ фӕндадтӕй, уже скъолай рӕстӕги дӕр мӕ фӕндадтӕй ахургӕнӕгӕй косун. Ну, мӕхецӕн равзурстон хечи над. Уарзун сувӕллӕнтти хӕццӕ. Фиццагидӕр уарзун сувӕллӕнтти хӕццӕ косун. Мӕ предмет уарзун, математикӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй йӕ фыццаг практикӕйы куы уыд, уӕд ӕй бамбӕрста, фидӕны цард ахуырадимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Уӕдӕй абонмӕ йӕ дӕсныйад раивыны хъуыды йӕм никуы фӕзынд, сывӕллӕтты ӕнтыстдзинӕдтӕ та нымайы йӕ стырдӕр хӕрзиуджытыл. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй ами косун, сувӕллӕнттӕ ахур кӕнунцӕ, фӕндуй сӕ базонун фулдӕр. Ма гъавун идарддӕр дӕр гьӕчи скъолай бакосун. Цыколайы ӕртыккӕгӕм скъолайы Аслан иу афӕдз кусы, фӕлӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрыгон специалист ныридӕгӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ечи рӕстӕгмӕ ӕхе бавдиста дзӕбӕхӕй, йӕ идитӕмӕ лӕмбунӕг ӕхе разилдта йӕ кустмӕ, сувӕллӕнттӕмӕ дзӕбӕх кӕсуй, агъаз син кӕнуй, фӕсуроктӕ дӕр сӕ уорамуй, ахургӕнгути хӕццӕ хъӕбӕр дзӕбӕх хе ӕвдесуй, хестӕр-кӕстӕр лӕдӕруй. Фал ин цӕрӕнбунат нӕййе ами, цӕуй нӕмӕ Ӕрхонкӕй, мӕхе уомӕ гӕсгӕ ба зингомау къулумпитӕ равзаруй. Ма кӕд гӕнӕн ӕма амал ес, уӕд ами куд цӕра, уотӕ нӕ фӕндуй. Гуцъунаты Аслан йӕ куыстмӕ рараст вӕййы Архонкӕйӕ. Фӕндагыл йӕ рӕстӕгӕй дыууӕ сахаты бахардз кӕны. Фӕлӕ ӕндӕр ран кусын ӕрыгон ахуыргӕнӕджы нӕ фӕнды. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ Цыколайы цӕрын у йе стырдӕр бӕллицтӕй иу. Йӕ фыдӕлтӕ дӕр кӕддӕр ам цардысты. Уымӕй уӕлдай ма йын уӕд фӕзындзӕн фадат йӕ уарзон куыстӕн фылдӕр рӕстӕг радих кӕнынӕн. Асланмӕ ис ныфс, кӕй йӕм фӕкӕсдзысты цӕрӕнбынаты фарстаимӕ. Йӕхи хъарутӕй хъыгагӕн, йӕ бон уыцы фарста алыг кӕнын нӕу. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон Дзӕуджыхъӕуы спортивон галуан Манеж-ы райдыдтой республикон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Архайынц дзы нӕ республикӕйы алы районтӕй богӕлттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 10 уӕзы хуызы спортивон гауызыл сӕ тыхтӕ бавзардзысты 268 спортсмены. Мадзал сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады хъӕппӕрисӕй. Цӕудзысты дыууӕ боны. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты майдантӕй, дипломтӕй ӕмӕ кубоктӕй. Уымӕй уӕлдай ма хуыздӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕсджытӕ дарддӕр архайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты 17 ӕмӕ 18 мартъийы Хасавюрты. Абон нӕ республикӕйы цӕуы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерыстӕй. Кӕд хъуамӕ сывзарӕм се ппӕтӕй хуыздӕрты, се ппӕт хуыздӕрты къорд. Уый тыххӕй мӕ сомбон хъуамӕ уыдон бавдисой нӕ республикӕйы дарддӕр иннӕ соревнованитӕм. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы нӕниздзинад, нӕ мастдзинад, мӕ размӕ куыд цӕуой, мӕ Иристон куыд уӕлахиз кӕной алхатт ӕй амонддзӕн Хуыцау раттӕд. Иристоны тырыса ма куы руадзой, мӕ нӕ сӕр нын бӕрзондӕй куыд хӕссой, ӕй сын зӕгъы мӕ зӕрдӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.